Shalom. Shalom. Atas nama Pendeta Dohot Pradana HKBP Cimanggis, pasahatos selamat hari Minggu madihita saluhuna. Selamat hari Minggu. Amanginang adorang suta mulai perminggota martangiang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Ta parade marohata marhite edde nomor 14 ayat sada 1 tulu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Songonon didok Tuhan Jehovah, juon na maahu, jala alusakku maibana, saidong anakku do ibana jupang hagogotan, paluoku do ibana jala marmulia ibana bahenokku. Saya pamahapokku do ibana sari matua, mertua do na hudul di pangudingan ni na tumibuli. Jala na biar di linggoman ni pargogo na suhatu dosan, namadok tu Jehovah. Haporusakku jala partano batuakku debatakku, marhaporusatu hodo au. Haleluya. Martangi yang mahita ali Tuhan debata amani saluhut para sini rohaon nunga ditatap ho hami bang somon aidang majua ho mangalehon anakmu na sasadait Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa asa taunon na haleao dohot siak ni bagi sahat rodi hau pinarsilang
Sa itu pahay mahami marhite-hite asin ni roham. Asa margugo hami jala marbenget ni roha. Songon anak kaholongan ni roham di akka si taonon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus. Dohot di perbadia marhite-hite hami. Amin. Marede mahita. Patik ni debata di minggu ta sadarion ima patik batuluhon dohot lapatanna. Dan jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna. Ai hona uhumna dusugut diaka namar sineang di goarna. Dia do lapatan ni odo. Iko dihaberi rohata debata. Jala holong rohata mida ibana. Asa unang olohita mamurai, unang olohita manolon-nolon, jala unang olohita marujar-rujaran narwai, manang mangasi marhite goarni debata, ay di natar sosak dohot di tangiang, dohot di puji-pujian dohonon goarni debata, imasahana atong rak mangidogugo mahita tu debata lahu mangulahon naho bar tu patik nai. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Mare de mahita. Nah
tato poti ma dosata nagudangi tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pergogo na suatu dosan para si roha na sumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak perdosa na dangulon roto jolo ni habangsa habadiaw mi. Manopoti jala mengangguk dosa nami. Masay jot warsahi hami ho marhite-hite pikiran. Dot hata, dohot pambahenan nami narwai. Dang huaholongi hami ho siya nasa roha nami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa toddi nami. Dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami. Dang doson diri nami hubain hami. Di bahini tamado rimasanmu, jala humanmu hami tu hamatean, saliling ni liling nai. Alay na mapurus mahami nuaing tu asini roham nagudangi. Mangido siya nasa rohanami, hasesani dosa nami sa luhun na. Sa irupi mahami paubahon rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na badiyay. Ale Tuhan, saya si maroham dihami halak na dangulon. Amen. Tabigay mabaga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah, nunga pola hupa visisi akka pangalosim, songon obun. Jala songon obun marorop akka dosam. Say mulak mahotuaw, ayaw do si paluaho, hasanga pema di debata na digijang. Amin. Marede mahita. Hatani debata epistel di parminggota sadarion ima nanieret sian buku panurirang buku Ester bidu 5 ayat sada sahat walu panurirang Ester bidu 5 ayat sada sahat walu marsikap soring mahita majaha basar pajakon ni rajai
di si Ester. Tole patuluarihon marpahean harajaon masih Ester. Jala jongjong di alaman perbagasan mardonokko jabu ni rajai. Todong ni jabu ni rajai tahe. Alai hudul di habangsa harajaon nai anggo rajai di bagasan jabu ni rajai. Todong ni pitu ni jabui. Dungi ninna rajaima tunasida ahado nahurang diho ali Ester jolma ni raja jal ahado pangido ni roham sahat rodi satonga ni harajaoni ikon lehono do ituho mangalusi pangido aku dohot sihol ni rohaku odo rak mai tayet walu molo asini rohani rajai marnida ahu jala molo denggadi rohani rajai mangalehon pangiraku dohot pasobu sihol ni rohak saya roma rajai rap dohot sihamat tu panggalauan nahu bahuli jadi marsogot mahbahenoku obar tuhatani rajai ido sahakna martua dua kana tu mangion hatani debata jala nau piopsa. Amen. Marede mehita. Hatidakon maha porsiaw tay songonani hatidakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama par setudosan natu mo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai imana tinubuan di si Maria nagabe-gabean siato di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata natubaon na bernit di panguhuman ni Silatus namate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubuan watoru tanom na mula mangolu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun de bata Jehovah amanai pargogo no suatu dusani disima ibana pamimaula sogo tu tanoon manguhumi halat na mangolu doho namate
au porsea ditodi porbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panihala Kristen akan nabadia do dihasisani dosa doho dihatai namandok mula mangulu do sogot daging ni halak naung mate doho dihanguduan naso rasuda amin. Tabi gema ede puji-pujian sian punguan korlansia diuduti manong gabungan ina.
tabegema titing na masa di huriata nasa mingguan. Salam, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapa hutiut ma tikting namaragam di Minggu ta sia Maret 2025. Guarni Minggu sadarion ima Minggu infokafit lapatanna jowon nama au jadi alusak kumaibana. Topik Minggu sian natumangi hodoro hapor siaw. Napaduahon kelompok kor tuari Minggu tanggal 10 Maret 2025. Pukul 7.30 ina Hanna ina Deborah dohot ama Jeriko. Di pukul 10 ina Kamis ina Esther dohot ama Salom. Di pukul 10 pituip ama Huria napo sebulung HKBP dohot remaja. Napatuluhon ibadah Minggu pukul 7.30 di tanggal 10 Maret 2025 nanaing ro hita memakai bahasa Indonesia. Napaupaton pertangyangan sektor hari Senin Maret 2025 di sektor Betania di bagas ni keluarga situa Tegultom inang boru Hutapea. Di sektor Korintus Macohot. Di sektor Judea di bagas ni keluarga Nyonya Manik boru Menulang. Di sektor Kanaan di bagas ni keluarga Esi Mamora boru Siahaan. Di sektor Efesus BPH sektor. Di sektor Galatia di bagas ni keluarga Aji Manalu boru Tapu Bolon. Di sektor Filipi BPH sektor. Hari Rabu 12 Maret 2025 di sektor Sion bagas ni keluarga M Lumban Gaul boru Marpaung. Di sektor Roma di bagas ni keluarga J Hasugian boru Tinambunan Nahinan. Di sektor Nasaret di bagas ni keluarga Situaha Menulang boru Nababan. Di sektor Kolose di bagas ni keluarga H Hutasoit boru Butar-Butar. Di sektor Bethlehem di bagas ni keluarga Nyonya Sihombing boru Tapu Bolon. Napalimahon Tona Sinode Distrik Duksipul Manjahatik Ting Mingguon bagi utama Tona Sinode HKBP Distrik 20 lalu de Boskap. Na paunapon sosialisasi panitia pembangunan. Na di hari Senin 3 Maret 2025 nasalpu saudo di Patupa rapot panitia pembangunan. Laho paradehon drap gambar penyekatan gedung serbaguna lantai sada lengkap dohot sarana prasarana penunjang dohot rancangan anggaran biaya domutusi di permingguan tanggal 10 Maret 2025 di Patupa panitia do sosialisasi program pembangunannya. Na papituhan danak nasorang. Dari Sabtu 1 Maret 2025 nasalpu di bahasa-bahasa Tuhat harus ada danak buru di keluarga F Sumanggor buru Suregar sian sektor Betania hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna. Na pawaluhon pembekalan manang learning calon situa dohot keluarga. Di hari Kamis 10 Maret 2025 di Patupa do pembekalan calon situa dohot keluarga maringanan di ruang konsistori masuk pukul 10 WIB. Husosoi hami masudi calo situa rap keluarga asareta mandohoti pembekalaning. Napasiahon pamiliton calo situa hobar tu kebutuhan pelayanan di sektor ima sektor Sion Korintus
Bethlehem, Efesus, dohot akka narikot tambaat tu kebutuhan pelayanan di sektor. Marhite tiktingon, husosoi hami matu akka sektor. Asa dipatupa mapamilitut tu akka calo situa dohot ketentuan. Umurna ummotikna 25 tahun, jala nagumodangna 50 tahun. Di patu mama pamiliton sahat tu akhir ni bulan April 2025. Jala dung adong natar pilit di pasahat situa tu sektor ma tu parhalado di parsermonan asa di timbangi. Na pasapuluhan bantuan korban banjir bandang HKBP Pelabuhan Ratu Resort Bogor. Na di hari Kamis 6 Maret 2025 pukul 22 WIB nasalpu masa do bajar bandang banjir bandang di Pelabuhan Ratu Jawa Barat. Pola dosiga bangunan gereja dohot bagas ni akka ruas ni huriah HKBP Pelabuhan Ratu. Domutusi hobar tu surat ni pareses HKBP Distrik 20 Deboskap di patupa pangurupiot tunasida sian HKBP Sadistrik 20 Walu Deposkapon. Tapapungu mai di hari Minggu 10 Maret 2025. Na pa 10 sadahon torop ni ruas nama dohoti parminggon tanggal 2 Maret 2025 godangna 875 halak. Na pa 10 dahon ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 30 halak. Ulang tahun pernikahan 10 kepala keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode 10 sahatu 10 Maret 2025. Hata ni debatana pasikop pon las niroha muna tarsurat di Yohanes 15 ayat 7 sangonom madirok molomian hamu di bagasanaung jala molomian hataki di bagasak kamu jupak hamu do manang dia pe na pinangido rohamuna. Na pasapuluh sadahon pelean iuran diakoni sosial huria torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan 30 sadakaka godang na 5.950.000 rupiah. Na pasapuluh paton pelean bulanan manang na tahunan torop na pasahaton pelean bulanan manang na tahunan di bagasan mingguan godang na 20 siakaka godang ni hepeng na 5.640.000 rupiah. Maulihat tema di pasahat huriat tatu sudi ruas naung pasahatot pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Maret 2025. Tu akan aso pasahatot dobe taingot maamanginang makarikoton pasahatos saganu bulan tuhuria marhite sektor tabe. Na pasapuluh limahon keuangan huria 15.053.850 rupiah. Pembangunan 1.560.125 rupiah. Sentralisasi manang na pusat 10.734.200 rupiah. Jumlah total pemasukan di mingguan 20.357.575 rupiah. Molo tung adong pelean na sotar catat manang nasalah redaksi akka peleani asa dihubung meatu parhalado. Radedo hami padenggaton. Songoni ma tikting na masa doh si pamasaon di tonga-tonga ni huriata. Sai di pasu-pasu tuhat tama peleani bayan sangap di guarna. Hujaha hami ma Tona Sinode Distrik HKBP 20 Deboskap mandapoton na pinarsangapan Sudi perhalado ruas HKBP Distrik 20 Deboskap
marhite padita resort uluan huria di inganan nabi. Tabe ma dihamu di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus Raja ni huriai. Di bagasan roha mauliate tutuhan tu de bata amat tapardinggan basa dohot tutuhan Yesus Kristus Raja ni huriai. Di patupa huriata HKBP Distrik 20 alu de Boskap do sinode kerja. Na di hari Rabu 5 Maret 2025 maringanan di HKBP Bakom Cilengsi. Ni uluhan ni pareses HKBP Distrik 20 alu de Boskap. Pendeta Ridoi Batubara STH MPDK. Di Pukado sinode distriki marhite partangyangan pamuhai. Ni dohotan ni sia puluh pitu halak sian 100 pitu halak ruas ni sinode distrik nan hirim ro. Jala mardala do di bagasan dame dohot las ni roha sinode godang sinod na sinondangan ni tema na sinondangan ni tema gabe imbaru mahamung dung muba pikiramuna Roma 12 ayat 2b. Dohot subtema paimbaru padan parange hasomalan dohot hatuaun ni pangula dohot ruas nang institusi ni HKBP hombar tuhata ni debata jala di bagasan panugunuguan ni tod di Purbadia lahu patuluson HKBP gabe pasu-pasu tu sadok portibion. Marsitutu do sudi parsinode pasahaton aka pikiran gabe jupang ma aka keputusan na pahisaton aka pakubasion dalam dasip marlas ni roha do sudi ruas ni sinode manjalo barita pangulaon ni pareses dohot pangulaon ni kepala bidang diakonia kepala bidang koinonia dohot marturia. Paembangon na pinasahat ni badan distrik. Satolop do parsinode manotop kon ragam ni akka pakubasion manang na program. Dohot sidabu-dabuan tahun 2025 di distrik songondalan laho pahisaton per haporsiaon ni ruas HKBP na bertransformasi tu na dumenggan. Sudedo ruas ni sinode distrik mendukung sentralisasi keuangan HKBP na umardalan sahat tu tahun 2000 tu tahunon. Homer nang tinotop pun ni HKBP tahun 2025 gabe tahun transformasi alani marhiras ni rohado parsinode manaringo ti tahun transformasi jala dihasiholi parsinode do asa sudi ruas ni huria lam turinggasna rotu parsaoran di parmingguon dohot di partangyangan dalam lahu patuguhon haporsiaon di na mga dopi ragam ni hamaolon dohot partikian na doras mauba-uba suang songonima nang tusudi parhalado asalam tu retana mandasdasi ruas ni huria na sorodo pe tu parmingguon dohot partangyangan huhut makarikoton pakubasiot tu sikola minggu remaja na posebulong asa marurat dohot matoras hata ni debata dingoluna sida tahalas sodo di pangerbang ni akka pakubasion di tonga-tonga ni huria marhite persiapan distrik wilayah Kalimantan Barat hobar tu akka pangaradeon syarat-syarat aturan peraturan HKBP 2002 dung amandemen na paupaton di paujung do sinode di bagasan las ni roha marhite partangyangan pangujungi dohot sekaramen ulaon nabadia tung takas ma tabuan ditangyak tabi asa lulus merdalan sudi program tahun transformasi ni uria HKBP dohot aka keputusan di sinode distrik mangguhi ulaon
paimbaruon diri dohot mangoloi pajuwon ni debata asa gabe pasu-pasu ni uriha KBP tuliat portibion dohot hasangapon ni debata ama anak dohot todi porbadia tabe dohot tangiang atas nama peserta sinode HKBP Distrik 20 lalu de Boskap Pendeta Ridoi Batubara STH MPDK songonima tikting namasa dihita Pinasahat ma sosialisasi itu panitia pembangunan. Mari de mahita laus tapasahat ma piliata sada ado sadabi. Tabigi ma ede puji-pujian sian kor amasalom.
Marede mahita tapasahat mapiliata sada ado sadabi. Yesus leon adorada, habis darah mengaku si hatamu.
ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mga ramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihita saluhut na. Hatani debata barita nauli jamita di mingguta sadarion, minggu info kafit imana tersurat di suratnya Apostol Paulus madapoton huria Roma bidu 10 ayat 10 onom 1 ayat 20 sada. Takas mata payhutihut hamunak kadamang dok dainang remaja na poso huzaha masongonom matar surat disi. Alai dang sude mangoloi barita naulii. Ai ninna si Jesaya do. Ale Tuhan tung isema maka porseai jamita nami. Asa sian natumangihod do roha porseaon. Ia panangihoni sian hatani Kristus do. Alai omma dohonokku dang dibigei huroha nungan yang nong tolhas do suarana tuliat portibion jala rodi suhini tano oddo baritana alai hudok muse dang mangatto Israel disi parjolo simu samadok pinggilokku mahamu mangiburu mida naso bangsohian paheheyokku rimas muna mida bangso naoto humdo si Jesaya madok akana so mangaluluyau ido nadapotan naung gabe patardo ahu di akana so mangusoyau alai tu bangso Israel do didok mani pat ari hu paherbang tangakku tu bangso naso manguloi jala na manggaga ido sahatna. Hamunak kadamang dok dainang hurian itu hatta selama hari Minggu madihita. Minggu info kafit zawon nama au dungi tangi honok kumai bana ninna debata. Allah dia mengajak kita untuk memanggil dia, mencari dan berseru kepada dia. Di bagasan ahadoasa di tangihon debata jojo tai totu di bagasan ha porseaud atong hubunai mazuak kadamang dok dainang jami taon marhite sada suku-sukun ahado ha porseaon tazaha mazo Heber 10 sada ayat sada di hatabata naima ya. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Alani meralus do suku-suku ni ahado haporseaon. Pos niroha diaka sihirimon jala pamotoan natotu. Taringot tu naso ni ida. Dasar dari yang kita harapkan, bukti dari yang tidak kita lihat. Ido haporseaon. Atong maralo do haporseaon tu logika? Apakah iman itu bertentangan dengan logika? Karena logika harus ada pembuktian. Sementara tadi iman ya masih berharap, belum ada bukti. Halusna dang maralo kamanginang. Dang maralo haporseaon. Iman tidak bertentangan dengan logika. Hanya saja logika manusia sering mengandalkan bukti yang terlihat. Sementara iman adalah sebuah kekuatan yang membuat kita percaya kepada janji Tuhan yang mungkin belum terlihat secara kasat mata atau belum terbukti secara fisik. Dang namaralo alai ozahanna laho makka porsiai sesuatu asa yakin iba terbukti itu dalam 2 versi. Isi dona zolo mamereng asa porsia tahe di Bibel tai
si Thomas. Tardo haporsiaon de alai haporsiaon na lugis. Jadi sehingga apa yang terjadi bagi dirinya adalah sesuatu yang dia yakini dulu ada. Dibuktikan dulu secara fisik, secara fakta. Nah, tapi yang maak hal-hal na lugiso nak kamanginang. Hubay maju sada contoh. Molo taida holum obud di langit. Awan tebal dan mendung. Lalu kita ditanya, apakah yakin akan turun hujan? Unang jolo bahasa muna na biasa-biasa majo. Unang pola jolo pikiri. Yakin do nang rohudan? Yakin do kan? Imat tong na logis. Unang jut baru nang satong gabi pilit. Unang pola alani pilit na suku-suku non. Alay na logika memang. Kalau udah mendung di atas dan awan tebal, logikanya, oh ini mau turun hujan. Mana ngadong do digijang obon ngahulum roy natay sama kata-kata dang ibu jumuran na. Adang mungkin holan dibereng, oh nganeng rodan. Itu secara logis. Itu yakin, keyakinan, tetapi bukan iman. Dakka persiauni. Karena kita sudah masuk kepada satu pola pengetahuan, kebiasaan dan ciri-ciri. Nggak biasa, ciri-ciri naneng rodan, holum matong digijang. Nah, itu biasa. Tang pola manginang sesuatu na unik. Alay dakka porsiaon. Alay yang gawa porsiaon nak kaningani ido zahan ni nasa pakirimota. Jala porsiaon ido na tubu mabaik kita gabe dang pola be ikon marguru tuak kana masa gabe adong dihita pakirimon. Ima porsiaon. Isa mehita na paborato kuliah. Dang adong kuliah geleng tak? Etron nenggale do bah hiba sodo nong gabe ya amat cita-cita anak kamanginang adong do cita-cita na dokter adong dia teh ale malu fakultas hukum matong unang dokter cita-cita na porsi ado hitai sahat tabereng makiadat tasunwai kiadan ekonomi porsi ado hita sahat alani songna biar tado madokoni mang na yakid do porsi ado hita sahat na sida gabiak kana tinuzuni rohana nga terjadi kamanginang dang dope alai porsi ado hita porsea imana membedakan ngatus bekan atau masuk mahisa tu sesi paduahon sia dia do roha porseaon ima suku-sukun na paduahon tazaha mazo ayat 10 pitu Roma bidu 10 iya asa sian natu mangihod doroha porseaon ia panangihoni sian hatani Kristus do sian natu mangihon hatani debatado gabe adong haporseaon ikut takas tatu siak kamanginang lapatan ni hata natu mangihon manangihon hata manangihono dang sekedar mabigi sabing bukan sekedar menangkap suara dengan telinga, tetapi di sana sudah ada memiliki dimensi rohani yang lebih dalam, ubagas. Manangihon mendengar adalah mengizinkan setiap kata dan kalimat dari firman Tuhan sebagai informasi yang mempengaruhi pikiran kita. Ima manangihon. Ala na jojo doak kamanginang jolma mabigi alay dang di tangihon. Amula-hula udok niya taringot tu di sound system di pesta. Ay si mamadok dang terbigi. Alay ulo dolan na makatahatai. Ibigi dunia ni alay dang itangihon. Roma tu soburu nami idok dok boruaha inna omak ni siya nuan ni siya marnonangi marputuy dang ibigi. Dang ditangihon be. Adong musedok kamanginang dang ditangihon alanya ala ditiki patorakod donganna saya na di pikiran na ido saya di pahusor-husor ipikiri ma ahado alus laho mabantah hatorangan ni bayon
Era sudi do songoni. Dang sudi alai biasa na songoni do. Kita tidak bisa menjadi pendengar yang baik, tetapi kita sering saya tahu to kata nai alai tapi kiri do halus tuson. Makana sosai do pita makata iman hudok, mulai turin na berarti dangi pikir kataki. Dangi tangihon. Jadi itu perdebatan yang tidak menghasilkan sesuatu yang mempengaruhi diri kita. Alai membantah gabidang adong be masuk. Sahat doa kamanginang tuhatani de batasoni. Ido saya dong marpea. Saya dipikir-pikiri dungi pat orang peditai dang di jalozo. Alai do halus nyon salah don. Saya ima di karak-karang. Ayah do sonia kamanginang. Adong bisa dahuria pertanyaan diskusi do. Jadi suku-sukunya matai inna amang do diulah hode bata tiki so itu pado pelangit do tanon pikir kamu mazu diulah bapak ditopet to ya do tutu diulah ala di jalo paditai doi buti mai asal baga anu diskusi tam minggu depan hualu si pelengkap alai di rohani paditaon asa roh musi bayo pertanyaan idot to batu hodo o jinang sonari amang daun minggu depan pertanyaan roh muda olo makatai mama to dilapo ngau suku pedita diula roh mahitai nah dua lusna danya tu sirai boy haram adongan nak kamaya tong anggobah gozak mapedito tabiring las marohani peditai gabi gudang ngotong akama pertanyaan. Jadi kung adong doa kamayan no pertanyaan manukusong ni. Dung saya amen masuk madiskusi. Songon na palu-palu papat di tahun atau. Toro memang ay buti do amang ador semula kita natuari sada ronggo suku-suku. Oido. Roma peditai. Harta suku-suku muna. Do yula de bata adorang so ito pa portibion. Ulaun di debata adorang so ito pa portibion. Mangari lili. Tabo to mangari lili. Sapu lidi. Nah, boleh huta. Oh. Gabi bigu mah jitu ahai. Benon nai. Mangalit cingjol masong suku-suku mi suku-suku na. Ido halusna. Alai berhasil do ala gabi gudang gotong pertanyaan. Alai orang benok kusongon iba. Alai tabereng manakaringan intina orang sering ketika mendengar tidak menelisik, tidak memperhatikan dang ditangihon ujung ngadang dapat sesuatu ne baru tu dirina. Dang adong. Jadi ngamaralo ketika kita dikatakan mendengar, memperhatikan, menangihon, mengizinkan setiap kata dan kalimat dalam firman Tuhan itu sebagai informasi yang dapat mempengaruhi pikiran kita dang adong betong. Alan imolo sian na tumangihon hatani debatado tubuh haporsiaon akka manginang. Ditugihom mahita asa gabiakka nagirgir mananginangi. Dang gumudak kita makkatai. Alai mananginangi do. Ala memang logika mazotong muse. Piga do diliot debata pinggol. Dua do. Piga do pamangan. Seharusnya mendengar dan bicara itu 1 banding. Dan bahkan juga bisa lebih. Bahasa manginang. Heado itu zolma pinggol na. Adong do hamusonari manutuk pinggol. Tang adong. Manutuk pamangan adong do. Adat kaya buka-buka pamangan di zolma marsipeda motor. Berarti ada masanya lebih banyak tertutup. Ala yang gue pinggolom marsipeda motor manang marhua saya buka don. Seharusnya begitu. Jadi paling tidak, paling bawah, paling rendah itu bicara dengan mendengar, durasinya memang harus lebih banyak mendengar. Karena telinga jarang tertutup, tetapi mulut kita sering tertutup. Jolma nagirgir mananginangi, sailam tabbado akka parbinotoan dohot pangatusionna. Alani ijol managirgir mananginangi hatani debata tabbado pangatusionna taringot tu hatani debata.
Alai sabalikna molo zolma na girgir makkatai dang tabba nabi notona garia dalam moru bahasa ay guarna penahulam makkatai so adong na masuk ate si orang na haruar do terus dang adong masuk esoy tangihon hamyak kaparjamito peso unido molo soy jaha do bibili si marjamitai dang iparade nga bau be bau jamitani berarti jamitana sinahinad do bain anggo so diparade makkatai peso unido majalo hatani debata peso unido memang harus lebih banyak membuka pendengaran kita. Molo adong zolma holan na makkatai terus dang dilihat dengan na makkatai jalahirana sudah diboto mol domu cara berpikirnya. Yakin mamu. Saya idon nok katahononna. Akan nabi notonai nang pe nang kadaluarsa dang bube pakyon tong loy pakai. Contoh manginang. Dang sudebe akan rodison hea memakai BBM. Ido teh ada BBM. Iya, BlackBerry Messenger. Naik mamuse. Adong ma SMS. Akan isonon dak sudebe on memakai SMS. Naik mamuse itu WhatsApp. Do takkan asing. Jadi unang tahatai BBM benwaing. Molodong saya makkatai BBM saya di bain. Berarti memang dang update ibana, dang itagihon. Dang adong sesuatu na baru. Langsung ni dok kamanginang dok panangino di hatani debata. Naing gabi akan agirgir hita manangihon asalam tubuh jala magodang manang matoras hapor siauta alania hapor lu tabereng madinamika ni ngulutta sinuaingon. Terlalu banyak hal yang mengkhawatirkan sekalipun kita tidak tunjukkan itu dalam hidup kita. Ada kaya bajir songono bahin na bagabe ngahe abe bahasa wana mai tang net tu sape ada kaya masa songonon ay 10.000 hala di PHK puang bah nang minuto be sa perusahaan teh ape masa do gudang do kana masaon na sodapo atusa secara logika alani ko berkembang do hapor seot talah merespon asa unang mago hadiriot ta songon aka anak ni debata alai dak sudi songunyak kamanginang naulo manangihon. Molo panangihon non siap bulus ni roha ido asa marparbuihon hapor siaon na dinggang. Alai dang sudi tazah mazo ayak 10 Rak mahita majaha ya. Alai dang sude mangului barita nauli imanak kaningani. Yang utama sebenarnya ini merujuk kepada orang Israel yang menolak kebenaran firman Tuhan yaitu Yesus itu adalah Mesias. Hola ditolak mutul ido benaga besa tu hita sa tunaing. Mangir bang tu portibio saat tu idok dinakit disuhi-suhi ini portibion. Bukan tidak dikabarkan tetapi hatinya sudah menolak. Dan inilah yang disoroti oleh Rasul Paulus. Menolak keselamatan yang ditawarkan Tuhan kepada mereka. Dikutip di nama Yesaya 65 ayat 1 ayat 2 untuk menunjukkan bahwa sebenarnya Allah telah menunjukkan dirinya kepada bangsa-bangsa di luar Yahudi. Allah yang Israel menolak do. Atau ngakamanginang tolu hal na matsai dengan gabi aplikasi di ngolutta si ganupari. Na parjolo hatani debata mari kita mendengar dan merespon firman Tuhan. Kita harus aktif dalam mendengarkan dan mempelajari firman Tuhan agar iman kita bertumbuh. Lam juk ma tatangi katani debata. Ta respon i di bagasan. Hapor siauta. Naboy memahami, menghantarkan kita memahami kehidupan yang sedang kita jalani. Radido hitak kamanginang, jangan lewatkan satu hari tanpa satu ayat pun firman Tuhan. Unang. Perubahan terus berjalan. Jalau doneng transformasi di dirita. Sotung holan logika tata pangasahon. Kemampuan tak bekerja, berpikir tentang yang akan kita lakukan menjadi dasar dari aktivitas kita. Tetapi firman Tuhan. Hatani debata. Napa duahon? Ima dileo dohita tugas lahu mamaritahon barita nauli.
untuk memberitakan Injil. Karena iman timbul dari pendengaran, maka kita diperintahkan untuk memperdengarkan, memberitakan Injil kepada orang lain, supaya iman orang-orang di sekitar kita juga bertumbuh. Unang bangga hita akka manginang moloholak kita tahu di hatani debata. Gabe masa dan non eksklusivisme di dirita. Alau botoak kita siat dongat tataringot tuhatani debata gabe gijang ni roha doi. Ido asa jok perdebatan Alkitab justru memunculkan permusuhan. Berkamu makana di YouTube. Parbinotuan na doi baen dakka porsionna. Sebab orang sekarang sudah lebih banyak memperdebatkan firman Tuhan daripada melakukannya. HP hatani debata madokon, Yesus madokon, mertua doakana tumangihon hatani debata jala nopiopsa. Dang didokon mertua ma akana tumangihon hatani debata jala na memperdebatkannya. Dang adongi. Itu konsumsi logika. Kalau tadi sudah bicara logika, itorjong nama prabinotuatta. Kosong, bahasa kamanginang. Isi memang atusi, boy si Elizabeth nang hall yang sudah dicap di label mandul tetapi melahirkan Yohanes. Bagaimana kita memahami logika Maria yang adalah seorang gadis perawan bisa melahirkan? Bagaimana mungkin Hana yang sudah tua, yang sudah dimakan usia, tetapi dengan doa dan pengharapannya Tuhan memberkati sehingga dia melahirkan Samuel. Bagaimana Sarah, istri Abraham, melahirkan Ishak. Logika dia mapakyot tay. Mau logika ta, adong desonak kami di sate. Menopause ni kaum perempuan 3 tahun do. 5, dang gua pala sahat tulan sia. O 40, ngabe. Unang be, inama logika. Ale porsia mah mulung ngade bata mah dokter jadi deh. Asal mah di bagasan, porsiao. Nakin na so porsiao ni do ta tempat kon. Sebelum taulah ngarok adang toho be, dang mungkinan selesai betong dang adong. Pengharapan membentuk kita merespon kehidupan kita dengan baik sehingga iman itu bergerak dinamis memberikan kekuatan kepada kita. Nah, tugas kita adalah untuk memberitakan Injil kepada semua orang. Napatuluhon akadamang do inang naparpudi ima. Waspadalah terhadap hati yang keras. Jangan seperti Israel yang menolak keselamatan Allah. Tetapi bukalah hati untuk menerima dan menaati firman Tuhan. Padahal pinggol harpe. Tatu sido pinggol harpe. Masuk sian kanan. Daong mutul do mula do. Ay molo masuk lo pusarong do perauti tinggal isi tak nai. On lo mutul do. Paulus ibigi namay. Ay mahiba na. Jadi nata pahamit tong masuk siak kanan haluar. Hape na nga berkembang be pengetahuan mutul do. Ima namar pinggol harpe. Pinggol nasa balanga alay dang adong bui majalo sesuatu sian jolma. Maka mari kita jadikan setiap momen mendengarkan firman Tuhan sebagai respon rohani. Merespon firman Tuhan itu sebagai respon untuk membuat proses rohani yang melibatkan penerimaan kita atas firman Tuhan. Dan itu bekerja menjadi sebuah ketaatan dan akhirnya mengubah kehidupan kita. Mentransformasi. Jadi asa unak kola slogan tahun transformasion memang ikut kita do. Unang saya mamuteni behita. So binoto agak bipion. Saya transformasi somuba. Anggo somuba do ruas na do paditana. Dang adongi. Tong macong-cong ni hita. Hola pa may mahut baru tanggal 1 Januari marsi maapan. Ada lang arong baru. Tabay mam sa statement di bonani taon ni ate. Aro te guarna. Moro tabayin jaji di bonani taon ni. Hola songo-songo ni mahita. Terus ujung ngadang-adong be. Mardalam mahita mados-dos. Kita harus bertransformasi, tetapi yang mentransformasi kita adalah firman Tuhan. Jadi jadikan momen setiap mendengar firman Tuhan sebagai proses rohani yang melibatkan penerimaan kita, mengubah menjadi ketaatan
dan akhirnya kita mengubah kehidupan kita, mengubah respon kita terhadap kehidupan kita juga. Amin. Mau lihat ya Tuhan, nungau jalo hami hatam nagabe hasit tonga dohot hati gorad di hami. Diajari do hami, asa gabi akka nagirgir manangihon hatam, aisian na tumangihonido tubuh haporsiaon. Todim tod di perbadiaido na boy mangajari hami lau pasaut toni. Alani pos rohanami, nanggudang akka nasohwat tu si hami di ngulu namion. Marhiti haporsiaon nami, boy do Tuhan, hu antisipasi hami, ala adong do pakirimot di hami. Nang sohu ida hami do pe akka nanaing si parehan nami. Jalan nang sohwat tu si hami akka namasa, haporsiaon nami imad dok, adong do jaminan diok. Taringot tu akka ragam ni pasu-pasu si jaloon nami. Maulihat ele Tuhan nami, saya pasu-pasu marohan nami ganok. Malutung adong akka na bergumul di bagasang nguluna, urupi ma Tuhan makkamonakoni. Alay secara khusus tangyak konon nami do Tuhan, pergumulan ni bangso namion, marhite na masa akka bencana banjir di godang luat di Indonesia on. Secara khusus di Pulau Jawa, doho di humaliak kami. Tuhan ikor rajuman nami do akka dosa nami, dosa di Portibion, naung so mangargaho be hinauli do hinadenggan ni natinopam. Sude na nunga sega, tobak, aek, lasong ni maalogo nunga tercemar. Tung suadong be sa sitong na inganan na layak dihami laho mangulu. Alay asin ni roham do na patupahon hangulu di hami. Alani azari hami Tuhan mangaradut yak kana tinopami. Asa unang holan hahurangan nidongan nami behui dahami alay nang hami pe totong ma Tuhan mengevaluasi diri ang giat si panupak kami Tuhan pauliulihon akan atinopami sian akka ulon nami met sahatu akan obalga hutangnya kau kami makadongan nami na gabi korban bencanai na akon agawad di bagas di arta di sudiaka na piniup na sida lumobi ma adong akka na agawan hosa. Martangyak kami Tuhan, asa pasu-pasu makadongan nami, natongom manaon. Jala say paret tahon tod dimi mangajari hami mangurupi na sida manurdukot tangan nami. Malutung hupatupahami akka pangurupionan non say tupahi ali Tuhan. Boy hupatupahami sialas ni rohanami, panayang boban niyak kadongan nami. Secara khusus huriam HKBP Pelabuhan Ratu dohot akka ruas na nang parhobasna. Parhaladona paditana. Saya pasu-pasu mana sida. Asa patorason haporseon na sida makana masaon. Asa lam matoras di haporseon jala lam ibaru tuak kapakirimon na. Totong madongani urupi na sida jala azari hami mangurupi na sida. Songoni doak kadongan nami godang ale Tuhan na di PHK sian perkarejuan na. Pola do merpuluh ribu, 100.000 akan korban agawad di perkarejuanna. Tuhan, dohonon nami di haporsiaw sari honom mudo na sida. Alay totong ma pabengek rohana sida. Laho mga luliak ka perkarejuan na tipak boy lahonon na. Hut totong masalihod di hami tod di naparduli. Boy marsitukolan itap ni natar urupi hami. Jala pabengek marohanyak kadongan nami. Alani tangyak konon nami do pamaretta nami. Na makubasi sa luhut na di godang niya katantangan nuaing. Urupi majala parbisuhi ali Tuhan. Mulai sian presiden, wakil presiden, jajaran kementerian, rodi akka pamareta di aras bawah, RT, RW, lurah, camat, bupati, gubernur. Sude mana sida di bagasan asini roham. Laho patupaho pakubasio di tonga-tonga ni bangso namion. Ang giat marbisuk na sida mabay nakakebijakan na tutu boy mabayan marhasonangan nakarayat. Lumobi ma mengantisipasi sude akka bencana-bencana dohot patupa pangurupion. Maulihat ya Tuhan songonido nang program ni Huriam HKBP Cimanggison. Dinahusak kapihami pada sipon ingana permingguon ni akay nakon nami sekolah minggu. Inganan perguru deon ni sude kategorial. Inganan perpungu-punguan na boy tipak boy mardiskusi. Saya rupi mahami patupahoni. Unang adong nanggosa ada siyak kami na mga sahon holan pikiran na, holan na tolap guguna, alay sude mahami Tuhan di bagasak kaporsiaon, nang sohui dahami, jaloon nami do, boy tarpatupahami, upaya pembangunan ni. Songonya ka program-program berjalan waing. Alay ini saya tupahi ruas ni
huriam si anak kaulon nasi ganu pari parsauli honon nasi da kadenggan basa naboi sagi honon nasi da Tuhan laho bain pilihan tu tonga-tonga ni huriam dot pangurupiot tuaka na makarikoton jala sikop di nasi da bohal pasu-pasu akadongan nami na tongod marulang tahun du saminggu tujulu totong di bagasan hai pason jala marpakirimod di bagasan ngulung nasida ulang tahun kelahiran dohot par rumah tanggaon lastangnya konon nami do nang akan di bagasa persahiton sayurupi matuhan marhiti kau upaya pangubatiyo boyjuk pang hama malum di nasida pinuzi magwarmu marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami tuho amin. Ta jakom mahatani tuhata marhiti napasahaton pilihan dohok marede sia buku de nomor 137 ayat sada dohot udukna.
tatang yakon mapiliatta. Ale de bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasyang hami pilihanon pati bulon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaummu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin.